Cening, cening Putu Yuliasih, I Déwa. Ampurayang mémé. Dadi mémé sing kuat tekén parisolah bapan ceningé. Jeg setata gedeg kapining mémé. Buina mémé sing juari tekén nyama braya bapan, bapa kelawan mémé wai mauyutan. Yén rasa-rasayang i déwék suba nyalanang ané madan swadarmaning dadi anak makeluarga. Ngayahin kurenan suba. Bakti ring Ida Sang Hyang Widi suba. Minab né suba madan peduman karma. Jeg setata nyai nyelselang déwék kapining waktu. Dong apa nyai korang? Né peduman karma kéto. Héh! Tirtawati, saja buka raos nyainé. Né mula peduman karmané. Dong nguda nyai maselselan. Beli, tiang sing ja nyeselin padéwékan tiangé. Ané sanget seselang tiang, wantah parisolah beli kapining tiang. Jeg setata beli gedeg. Apa makasujati pelih tiangé, Beli? Nang jani raosang, Beli. Kéngkén? Dong nyai matakon pelih nyainé kapining waké kéto. Wah! Juari pongah nyai nakonang kapining waké. Dong sing pantes waké ngraosang dini. Cutetné, waké ngidih kapining nyai. Magedi nyai uling dini. Waké sing suka ningalin paukudan nyainé. Waké sing gemes ningalin paukudan nyainé dini. Magedi nyai uling dini. Kéngkén, Beli? Dadi tawah tiang dingeh munyin beliné. Beli suba sing gemes tekén déwék tiangé kéto. Dadi mara jani beli ngomong kéto. Meni pidan, apa tingalin tiang beli? Dadi beli nyusulang déwék. Apanga tiang ngenyakin padéwékan beliné. Héh, Tirtawati, ba. Dai belebihan munyiné. Cutetné waké ngidih kapining nyai, magedi nyai uling dini. Beli, yén tiang magedi uling dini, kéngkén panadén buah karman beliné kapining tiang? Cutetné tiang sing kal magedi, Beli. Tiang wantah ngiasayang pianak tiangé dini. Dong kéngkén, nyai sing nak magedi kéto. Ulian nyai lakar ngiasayang pianaké. Dong apaké saja kéto? Héh, Tirtawati, ba. Sing ké pelih kuping waké ningehang. Nyai sing nyak magedi uling dini. Ulian nyai ngenot arta branan wakéné. Tanah apliat, pipis liu, mobil ada. Ento, ento ané ngranayang nyai sing nyak magedi uling dini. Dong kakéné solah anaké luh. Dot ngrebutin sekayan anak muani. Aluh iba ngontélang layah tanpa tulang. Ngorang waké ngrebutin sekaya nak muani. Nah, pang sing nyén waké kasengguh ngrebutin sekaya nak muani. Waké lakar magedi uling dini. Sakéwala, né i cening Putu Yuliasih lakar ajak waké masih magedi uling dini. Héh! Tirtawati, ba. Iba sing pantes ngajak pianaké. Waké ané pantes. Mapan nyai mai tusing ngaba apa. Né jani nyai magedi tusing masih ngaba apa. Tirtawati, mai ajak pianaké. Sampunang beli, sampunang. Beli, nah tegarang alon-alon dumun. Sapunapi paindikané dados makelé beranti kadi asapuniki sareng rabiné? Rasayang ten juari yéning sabran rahina makelé setata miegan sareng rabiné. Yan, dong cai dadi anak buah waké. Dong nguda cai ba milu-milu dini. Ampurayang titiang makelé. Duaning ketah jagaté mangkin, kekerasan dalam rumah tangga punika kaucap. Yéning makelé malaksana kadi asapunika, sinah makelé jagi pacang keni denda, mabui punika makelé. Indayang pikayunin malih. Yan, né jani kéné, waké ané nuturin cai. Pang cai nawang sasunduk, pang cai nawang unduk. Kéngkén sujatiné. Pang sing nyén cai kuala nuturin awaké, kéwala cai sing nawang sasunduk. Héh, cicing I Tirtawati. Makurenan ngajak waké, minab ngelah tetujon. Tetujoné sing jadina. Lakar nguasang arta branan wakéné. Disubané I Tirtawati nguasang arta branan waké. Ditu lantas I Tirtawati laib ngajak anak muani lén. Mangkin dumun makelé. Dan pelih kuping tiang ningeh raos makelé buka kéto. Yan, dong pidan waké taén melog-melog cai. Yakti rabin makelé kadi asapunika. Yan, dong nguda cai melihat ka kéné. Malih apisan tiang matakén kapining makelé, yakti rabin makelé puniki sakadi punika. Beneh. Malih, wau karesepan tiang, yéning kénten, mula patut laksanan makelé kadi asapunika. Mangkin asapuniki makelé. Sampunang malih makelé marasa welas asih tekéning anaké luh kéné. Yén tiang madué rabi kadi asapuniki, méh sampun jekjek tiang, juk jekjek makelé. Pang sing kadung tuman, anak luh dot ngangkangin anak muani. Wina makelé, jog sakitin, suud kéto jak dundung, uliang uling dini. Yan, né mara ya nak buah gelah. Héi, Tirtawati, buah. Pang sing nyén nyai makelo ngajak pianak wakéné. Jani, mai ajak pianaké. Sampunang beli. Sampunang. Ajak pianaké. Sampunang beli. Sampunang beli. Beli, sampunang. Nang jelemané né? Eh, cicing, nyai. Dong éngkén kakuuk. Ar ngelonin lua ke kéné. Eh, Tirtawati, nyai. Dong mara tawang awaké, ke kéné jelék bikas nyainé. Hah. Sing cocok, sing cocok. Yén diamonto jegég goban nyainé, nawang nyai kaweruhan. Hah. Ke kéné jelék bikas nyainé. Ala ulah, ala tinemu. Ayu kinardi, ayu pinanggih. Né jani ke kéné jelék bikas nyainé, dot ngangkangin kasugihan anak muani. Buina demen nyai ngumbar tresna tekén anak muani lénan. Sing ada lén, buka luh jalir nyai, luh jalir nyai. Beli Wayan. Mendak. Suud nyai mapeta. Héh, kéwala kéné, né jani apang tawang nyai. Bén pidan yén nyai bangka, ditu di neraka tongos nyainé. Melablab nyai di cawah Candra Gohmuka. Nuut nyai titi ugal-agil. Buina, idah-idah nyai lakar negen barang anak muani. Héh, kéwala kéné, pang sing ulian nyai ngletehin natai dini. Magedi nyai uli dini, mekat, mekat nyai. Cening. Cening uli asih I Déwa. Ampurayang mémé. Ada unduké tenenan. Boya ja karman méméné. Nah jani, yadiastun mémé magedi ningalin paukudan ceningé. Sakéwala, mémé nu tresna kapining cening. Tur mémé setata ngastitiang, mangda cening setata nemuang ané madan rahayu. Mémé mapamit, Ning.